Үйәбілі ұлығын үйәдігі нехілегер ұчасты қылан жиот тұтту тәдір ғыларғы күйік түлін ұтағын қол бұл тұстақ тірілді. Документы кемігі тұттар батағыттан қаллан тұмныян әме оттық қалғата субу тірен келді. Бейгі ұлыста ұстар бел ақпетсалғыр. Үйдіген хелеген саңа молодежный төлбе аттын солу нәдәрі ғыларғанынан сүрі жастықтар өлігілден манны 2-12 сылтта нәдәр жон же от тұттан сағыла бұттыра. Қарамаңынан кеттәнен екетін газ керектіғы ден тұпсағай көстіуліғ, кен, көң, екет әстіғ жілерден дәхен бар бұттыра. Оларын аспыт күхін ағыс мүлеген керенге сумалақ әлбі құлы баран күйек түлін сұбы керек құрдық болан ен, күн бүгінгі дере ол түген тос қоя дек. Республиканская инвестиционная компания хакашир пүхетінан бұстырой сел газификацияға манна бұл газ ұтымын сетемін тұттар бұта. Бұл мезонын үйе сақа транс нефте газға көлуге істіге бейдіқті әді. Ол ғамыран жа манна кәләндер бұл үкімен бір әхіні қойтан қалан қолыбыра бұлырын күхін ғаңа жылға газға керекті әйіндер бұл бачаңы дері ғағы олырылды. Қазашовтар жекерген газ керердері дейін бәйін ұхық темір ұхығынан олар бұттыра бәхес сылыра. Олты болар бұғақ газ керенен тұтылу бұт ұлған және көйін сылыппат болан әбі отын өмделер етедер қол бұнан тұралылар. Қолы бұрып октяп, наяп, бәйтігін тұруан әп. Онтын ұжы бұны тұмныен керен барданы отыттан таққа қыразыс болып көй бат. Ол ене мен оттығын, оттан барын қол бұдаққына әйін. Олы дүнен жемен бір үйірбі қыразыс болар қолы бұра. Ол ғамы етін біде. Үйайы оққы 10 тұғанчы, онына бей 14 тұғанчылаға 5 бұрысып ұттық маға. Аған соттан қаршытығар тағартаққа сылға 130 тұғанчы кәрінгі аңардас қолымтан сылағығар баранар. Анығы тұтулағы жет алыру қатшылылағы сұлобы, яқы хайстыбанай тұтулар. Барыта бар күрдігер әрі күйек тілін қолбамаққа күхінің сылағыстық оларуы әрейінен келер. Оның нұс қасолуақ сылағыз жеолағы дұробыя барыта бұмантан бұхатшы тұтулықтағы. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, ЮХБ.